Yeah, hello, una dey welcome for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. Aston Villa 3 and Manchester United 1. And we get Oga Israel, wey be like say na ogbonge Man U fan, ogbonge football fan. Make him tell us about how he see this game and how he see him team performance for this match. Oga Israel, na how you see your team performance? Because your face just dey show disappointment, disappointment. But make we hear from you. Na how you see your team performance for this match? Obviously, I just tired. They did very terrible from start to end. Number one, the starting 11. I just know say yes. As I see the starting lineup, I know say this game don tear. Because I go play them for my game sef. They join people and kill my game. Man U kill my game now. Number one, they carry Garnacho. Normally, the boy na young boy, dey come up. Okay, fine. The boy good. When say na dey terrible player, but no be this kind man dey say yes. No say the top six don dey hot. So they put Garnacho for game. No na. Other options dey. Though we get injury o, but other options still dey. Number two na you carry Van der Beek. Wetin rhythm of the game you dey put am? E no make any sense na. So to me, Ten Hag, the starting 11 he use well na zero. Everything for start to begin here na just rubbish, rubbish I just do today. The man dey try, but na rubbish he do today. Na rubbish. But make dey watch out sha. Maybe the next one, I know say they go pick up sha, because everybody go come back for the next one. So I dey hope say Man U go turn up better for the next one. We just dey hope. So you don talk about the next match now. With this performance wey you see, wetin you think say you wan see make Man U, this Manchester United team do differently for the next round of games before the World Cup break? Wetin you wan see for Man U to do different? Right now, like this now, the only difference wey we need now na the creativity. Finish. We just need that creativity. And Ronaldo, he don too old, he no dey press. We need people wey say go dey press, so dey Martial, dey Rashford, say dey run. Wey dey get ginger. Antony wey dey run. Dey run everywhere jam. Ronaldo no fit dey like that again now. The man don old. I dey fear say make because say the World Cup dey come, make Ronaldo dey relax, dey no dey run too much. I no come know. The way I dey fear say e go injure or something, I no know. But to me, I know say the next game, Man U go really try because they dey try. I dey proud of my team normally, but this match, e no dey up to par at all. E no dey up to par. So I wan ask you about the manager now, Erik ten Hag now. When him come Man U and this Man U wey you dey see currently, you dey think say any improvement don dey from when he take the work and wetin he dey do right now as Man U manager? Yes now. If you watch the game against Tottenham, you go testify. You watch the game against Arsenal, you go testify am. If you watch the game against Liverpool, you go testify. All those ones don speak for themselves already. I no need to dey talk many, many talk now. So just give me like two seasons from now, you go see everything go dey marama. No need to dey talk too much. You understand all these things now. Creativity na one problem wey the team get. But Man U get midfielders. You talk about people like Van der Beek, people like Bruno Fernandes. All these players, they suppose dey deliver in terms of creativity. Eriksen too dey too wey be like say, personally, if I look the Eriksen, I look am like say na one of the players wey really improve this Man U team. You as a Man U fan now, you think say Man U still need one more creative midfielder, one more attacking midfielder signing for January transfer window? If our summer transfer window go the way we take plan am, no be all this one we dey talk. To say if we get De Jong, join this Eriksen signing na blast. We get Eriksen for free, the thing shock me o. Na the best signing wey you make this season be that one. Eriksen, Fernandes, Casemiro, fine. But to say we come get De Jong join for that midfield four, e don finish now. We no dey need to dey talk many, many talk now. You go dey see everywhere, you go dey go well. The defense now don balance. Make Varane come back for injury now, you go see everywhere go dey go solid back. Martial, you go see Shaw, you go see this person, wetin be name for the right, Dalot. Dalot pick form well well. All of them now dey improve themselves. We just need the goalkeeper like say go fit dey hold ball with confidence because De Gea no fit dey hold ball well. He no fit dey lay passes. He only just when he collect ball, he go dey tension go dey hold am. But he good o. But that distribution like say go start from the back, De Gea no dey fit dey do am. Now let's try say we just need all this creativity, everybody mentality now to dey think forward. No be to dey defend, defend, defend. Na so we just want. Finish. Yeah, talking about the defense now, guys, before I let you go, I want to ask you about one signing for that defense, Lisandro Martinez. How you see this player? Because to me, I believe that the guy na rock, na block. When he come, normally some people talk say, "But this guy too short, he no fit head ball." But wetin I dey see for the defender, me, I dey impressed as a football fan, a football lover, say this guy na good buy. But you, as a Man U fan, if you wan rate this signing on the scale of 1 to 10, How you go rate Lisandro Martinez signing? Martinez to me na 10 over 10. 10 over 10. No dey drag am. Make dem no argue am with you. I don even do one customer jersey for him name sef, Martinez number 6. Martinez. He don dey deliver today. I go carry am. Martinez the butcher. Leave am for me. Voltage everywhere. Everywhere, he lock everywhere. All the prediction we dey miss, we don get am. We just need. E dey remind you of Vidic. Every time, but see, if I see the boy dey play ball, I no dey fear. You see, and na him dey give all those scissors pass for the defense to go front. If you see the game play just now, so make one pass and say give am to Elanga. We no get that person wey do am before. No be the Maguire na. Maguire no dey fit. No be the Lindelof. No be all those one. Martinez settle down. He calm the defense. If you see, he dey create awareness. Anybody, any attacker wey he hold, he dey give am body. Dey tell us say, "Akwa, I be new person for here. Wey you take am easy, I dey kampe, nothing dey happen." The guy balance. I like as e dey like that, so I like am well well. I just like am. I'm my own with that. One last question for you, Oga Israel. The World Cup, we get about 14 to 15 days before the World Cup will start. Now, which teams you think to be favorite to win the World Cup? Na Brazil, Argentina, Portugal, Portugal go. France, their midfield don dey on shambles already. They go try o, but so for my operation, na Argentina number one, Brazil number two, Portugal, then France. Then the rest, make dem dey fight for themselves dey come. Na my prediction be that. All right, now, Oga Israel, thank you for your time. Your face show.